Haste bubagra kwrwi social media o ai wngma bo. Norok jotono sai mana. Even non media o full coverage wngwi tongo, joto bono nugwi tongo je bubagra London o thangwi different conference o, different events o thang kok sai tongmani. Hwnkhe tabuk bui salaio je MP Rebati Tripura je abo hai khe question no khai bubagra kwrwi twi rok motha rok kwrwi hwnwi. Hwnkhe norokni channel through twino chwng nugwi tong tongo, kwbangma event choli tongo, sara mane kona kona Tripura hasteni wngkho choli tongo. Watwi hwntu, pamtwi hwntu, even tini bo Begram Manna 11 constituency ni under o wngkho tini program wngwi tongo. Kwbangma jaga join program wngwi tongo, abo sal bad kwrwi. Salo se duita, tinta bai wng tongo. Hwnkhe amo khe kaisa public rokno bahai khe confuse khaiwi, bahai khe borok borokni bwkhani durbolno romnani abo hai nai. Jeta confuse khai kha khe, "O, kubui no wngna bwla, abo hai no wngna bwla," hinwi amtwi khe rok, mane bahai khe public no confuse khainani bongni abo train. Confuse khaiwi bongni ayang digi divert khainani abo plan. Kintu tabuk jesa phano nwng confuse khaidi, jesa phano hamya sai tong, kaham phano sai tongdi, je bubagrani je thansani lamao, Tiprasa rok thansani lamao, aro tei kebo jwngjal kiba confuse khlainani kunu lama tei kwrwi. Sir, hai khe tabuk omo hai sai tongnai rok, Tiprasa wngtwtwi no, Tiprasa obo hai kwrwi hinwi sai tongnai rokno nwng bo bai khe kok phiroknani muchungo? Borokno obono sana muchungo, tabuk je norok je kok samani je obo hai kwrwi, hai kwrwi. Bono tamo sanai khwnadi. Kaisa kobono tongo, nwng jesa phano, mane, buini dophano kubui hwnwi thandi, kiba example rwmani nijini buphano hamjakyaui buini buphano thangwi hamjagwi di. Nini apod bipodo nwng jephuru thwi tongphuru, kiba lumui kwlai tongphuru sabo phaina? Jeswk nini support mansa, borok nini logi tongnai, nono nainai hai se. Kintu Tiprasa rok tabuk bubagra hwntu, tamo Tiprasa rok hwntu. Jesa phano nwng tini norwi tongdi, kiba gosia phano nwng tongdi, hamjakya phano nwng tongdi, kintu nwng thwiphuru le sabo thanai, o Tiprasa no thanai, o bubagra no thanai, aro tei kebo phaiya. Abono kaisa answer. Acha, tei kaisa, atjon MDC BJP o habwi thangwi kwtal sorkar khainai ADC o hwnwi amno twi khe nok tamo bom hai uansuk ba tamo. Acha, sanai? Norok u waisa chwrai khoroknwi iphai je pori tongnai, Ezekiel bai tei khoroksa Abhijit. Borokni FIR yachak rwna bagwi chwng jeta montri bai Sushanta Chaudhary montri bai meeting khlai phuru norok nukha na jeta phai phuru ang shake hand khai phaimani. Aphuru tamo swi borok? Anthony Debbarma MDC. Panchjon MDC no tubui BJP bai yak manjuna hinwi sao na. Hwnkhe norok orono uansuk naisidi je Anthony Debbarma MDC na, na bo hai normal borok da, abo se bo sigraya kho. Hwnkha khe je a je koktung je borok newspaper o sapungmani, abo khe kubui de ba? Tai kaisa norok buphuru nukha je bongni dophani, buini dophani newspaper rok, social media rok phano, electronic media phano wngthu, print media phano wngthu, je chini bagwi Tiprasa rokni bagwi kaham swimani. Nwng nukha kunu jaga? Even Madhop bo kogwi bwtharjak phuru, chwng CAB ni twi protest khai phuru, aphuru poito borok kaham swda swi, ulta hamya mangsa swi bwle. Hwnkhe ang ahai borokno se MDC swlam khirikha je panchjon MDC no tubui BJP hapna nai hwnwi swi. Hwnkhe tini vote gana rwrwk, tini atjon MDC phainai, sap sap phainai sal. Borok bumu satula atjona MDC phainai hwnwi saida mano ba. Abo khe pura tatal. Bahai khe thaisa ang sai thangmani, bahai khe nono confuse khainani, borokno confuse khainani, abo se. Na confuse khaikha khe tamoni baksa borok tongo, chini borok tongo. Je ahai khe sakha khe buini kokno khe bisi puito chao. Niji nokni borokni kokno khe bisi puito chaya. Abo hai Tiprasa rok, jemon guaino ganano ada kaham wngkha musuk chaya. Phataro khe jesphano ada hamya wngdi, aro no khe chao hwnma hai. Hwnkhe tabuk jora norok nugwi naidi, bo MDC le BJP no thana bagwi hula hula wngkha ba. Ha? Aw, jodi no nwng Greater Tipraland rwnai norok ani logi phaikhai, tei khoroksa khoroksa MDC no 20 koti, 20 koti rwna hwnkhe le, abo kisa uansuk phano nai mano, kubui da ajon MDC thanai hwnwi. Hai de ba, nwng tini je borokno ADC se nugwi tongo. Chwng sai mano chini Tipra Motha obo hai position bwswk kwrak no wngya. Hai phano borokni je hamjakma bai field o ongkhorma bai no chwng sai mano Tipra Motha power o phainai hwnwi. Hwnkhe borok aswk jodi no bono visionary tongkha khe BJP rok kiba jekunu borok rok hwnkhe ba chini aphuru a kwtal kwtal phuru no borok luk phunugwi twi ma humla. Hwnkhe chini MDC rok pha phaikha. Othocho chini MDC rok, ha? Nini convoy poito nai poito himwi tongkha, thang tongkha bwle. Obo hai je hani bagwi thwi rwnai, langma rwnai hwnwi je chini khok tongnai, abo hai MDC rokno borok jese koti koti, 100 koti rwphano borok khe twlang mannai abo hai je. Abo manya, abo khe tatal. Tamo khe abo hai khe tatal swi, tatal khai newspaper o rwui, bahai khe borokno confuse khainani. Hwnkhe bahai khe bongni newspaper porijaknani. Abo se danna bongni. Ekta hwnkha khe ulta pulta news swi, ta kaisa hwnkha khe kisa abo hai khe swi tei alka political party rok bai, ta ruling party rok bai, BJP rok bai, kisa attraction no mano abo nainani. Hwnkhe baksa khe CPM party rok bai kisa attraction manwi da rang puisa kisa manani. Baksa khe Congress rok bai ahai khe khai de kisa attraction khe rang puisa manani. Abo se danna bongni. Plus norok nai nai di je boni newspaper o aswk jora twi tabuk chwng nugwi pori phai tongo. Tamo quality news tong sala bongni? Tamo quality news tong? Ekta news o poito borok authentic kaham kaisa news rwi maya kho. Hwnkhe abo hai khe tatal saui chini borok confuse khaio. Kintu tamo nukjakha borok. Agi bo tatal no swi phaio. Habwi chini borok aboni tatal no poriwi kunu dino confuse wngya, kunu dino abono twi chini mind divert wngya. Borok abo sai man tongo. Hwnkhe tabuk by election o vote ganai tongkha. 23 tarik se wngkha ba. Hwnkhe aphuru rogo kisa abo hai khe dana rok khe swiya koi, kamini borok rokno je sithaya, bisi porithaya, amtwi rokno da buka salamwi tubui mano abo hai. Borok je siya, je lekha pora tongnai o Agartala tongnai se poito kamini borok rok onek sikito hwnwi uansukna lekha pora kwrwi phano uansukna rwngkha, hano bahai khe narwknani, bubagrano bahai khe hamjagwi tini o bahai khe choba ongkhor tong. Je jodi no borok hai khe rang lakh lakh koti koti rwui chwng gari bhara tubui aguli tubudi, kwbangma jagao wngkha misilo tubudi, hwnwi chwng abo ahaibo khaima kwrwi. Chwng just norok abo bo nukha na 12 tarik Agartala go khaiphuru bahai khe borok phaikha, bubagra ekta khe da nang rwkha ba. Tamo khe chini borok rok, Tiprasa rok dophano hamjakmani bagwi pura na khe langma rwnai, na khe thwi rwnai, abo se ready. Aboni bagwi no tini aswk laibuma o bahai borok wngya kho, tini amswk khe phunukha. Borok tubui da ma khe rang lakh lakh koti koti sogwi phano maya. Hwnkhe borok kaisa bujina nango, rang bai chini dopharok tei pai maliya. Chini dopharok tabuk hano hamjakmani tei chwng yoknani abo borok pura sikha. Agi borok chwngno thokok phaikha, duma baisa bai kheto kanisa nakha, bupha thwiphuru, buma thwiphuru, brahman tubui duita wngko musuk riya hwnkha khai, dui kani kheto riya hwnkha khai, sorgo thaya hwnwi chwngno thokokha. Labar lab, labar lab hwnwi pali pathoro wngko mai suwi 5 kg jagao, raini wngko palio 5 kg jagao borok 7-8 kg khe twlang thokokmang, thokokmang, thokokmang chwngno thwngkha aswk jora twi. Kintu tabuk chini borok nwng bol twi phalnai kiba daily kheto mai bori tongnaino je nwng siya hinwi ta hwnwi. Borok jotono se dophano hamjakna rwngo, jotono se hano hamjakna rwngo, jotono se bubagrano hamjakna rwngo, aboni bagwi borok kebono tai buka swlamaya. Acha, ta kaisa, hasteo eko tabok uponirbachon wngwi tongo bwskang 23 tarikh o, hwnkhe uponirbachon se khlaijagwi tongo, hwnkhe tamo bagwi village council khaijakya, amno twi nwng bomo hai uansukma ba nini reaction bomo hai? Naidi, kaisa borok tabuk by election khaima karon no tabuk Manik Saha no borok chief minister chongwi rwkha. Wngkha Manik Saha to election rok vote bachaya kho. Vote bachaya khe bo bai khe chief minister wngmanai ba. Hwnkhe aboni bagwi no aino no tongo 6 mas ni bisingo bo jekunu jaga by election jaga o vote bachai paima phunuknai. Hai khe se bini chief ministership tongwi thanai. Otherwise abo null and void wngwi thanai. Aboni bagwi borok a election no kai tabuk khlainani baidho mankha. Tabuk village council je vote khaiyani karon, amo ekta no kaisa karon, tabuk borok village committee vote jodi no khlai kha hwnkha kai, election khlai kha hwnkha kai, borok kaisa phano maya, abo 100% borok sai mano. Hwnkhe jodi no kaisa phano maya hwnkha kai, hwnkhe bongni je base, je borok khlaina naimani, a base kwmai thangsinai bongni. Hwnkhe nini foundation se kwrwi hwnkha khe, nwng jesphano saka naithok khe nok tisana naidi, a nok naithok to tongma brum kwlai thanai. Hwnkhe aboni bagwi borok jesphano oro naithok tok khe state o borok government chalogwi tongo. Haiphano tabuk tini khana village committee election khai kha hwnkha kheno borok brum sa kwlai thanai. Ei aboni bagwi borok khlaiya. Karon no nukha na municipality election o bo borok tamoni bagwi abo hai khe agi doi khlai tongma. Bono buddhi khai bahai khe khlai borok manna abono se borok chaitugwi tongo. Abo hai kheno borok tatal matal khai no, jobojosti khai no borok election o bo paikha. Hwnkhe thik o village council election o khe to jobojosti khai manglak. Karon joto no ADC ni elaka o Tiprasa mama sabo khairoknai, kebo khairokya. Ai abo kirima bagwi borok khailai. Kintu oro kaisa provision tongo je chini TTAADC ni jeta wngkha village committee je conduct je tongmani election khainani, nini romni 1996 ni je wngkha plus nini aro section 10 jeta village committee je khlaijakmani, bini 1994 ni je a jagani section 10 o srai srai khe swijak tongo je election buphuru wng, jephuru nini term, 5 bosor term ses wngtwi wngtwi o expire wngna swkang, paina swkang nwng abo notification tikhlaiwi joto wngkha je ain kanun tongmani abono tikhlaiwi notification khaiwi nwng a election conduct ma khaio. Hwnkhe abo bahai khe in consultation with tabuk nini executive council TTAADC ni. Aborok bai khai state je election commission bo consultation khaiya koi abo process khai before expiry je date par wngna swkang bo election ma khlaio. Hwnkhe tini a jaga bo swijak tongo, rule 4 o no wngnai. A jaga sajak tongo je tini State Election Commission haino hai o je Executive Council bai consultation khaiwi decision ma nanai. Hwnkhe jodi no naya hwnkha kai Executive Council borok bono swihor mano jeta election khainani due time wngwi tongkha, abono process jodi khaidi. Hwnkhe bo baidho ma khaiyano. Kintu 1 bosor bisik lai thangkha, aboni yagulo bo tini borok khlaiya. Khlaiyani bisingo khe tamo khaikha, tini Executive Council borok representation rohorkha Governor no through DM, SDM office no tabuk joto nukha na. Even abo simi, aboni se swkango officially memorandum submission khaina swkang officially bono swihorkha. Governor no bo swihorkha, State Election Commission no bo swihorkha. Then aboni yagulo poito borok kuno acknowledge riya, kuno aboni mane respond riya. Hwnkhe aboni yagulo tabuk baidho wngkha, norok nukha na je chini young lawyer rok borok chaitogwi abono tabuk bubagrani dagimung bai borok kaisa PIL file khaikha, o case no challenge khai je due process lai thangkha, hwnkhe on what condition or on what law ground? Mane bo law ni ground no twi norok tini election khaiya wngwi tong man. Abono twi challenge khlaijakha. Hwnkhe abo first hearing no thanai 17 May o abo notice serve khaijakha, tabuk borok counter khe sai mannai, borok uttor ma rwnai tabuk, court no uttor ma rwnai, hwnkhe copy ma mannai chwng, aphuru chwng sai mano borokni sathai tamo tong. Hwnkhe abono omo wngkha totally violation of, mane, law, hwnkhe violation of Indian Constitution. Karon vote kaisa bo wngkha every citizen ni odhikar, right tongo participate khainani, abo se citizen hwnwi khopjago. Hwnkhe a right no se borok curtail khai tong hwnkhe, swbai violate khai tong hwnkhe, abo totally mane violations. Hwnkhe aboni bagwino tini a je court process choli tongo, aboni pore chwng sai mannai tamo wngnai. Hwnkhe bono jobab ma rwnai abo hai se. Hwnkhe agi bo to norok nukha, CPM sorkar no swbaiwi borok administration chalogwi tonkha. Hwnkhe abo hwnkha khe it is only with force, jeta nini phan bai, nini power no je use khaiwi, hamya lama twi use khaiwi obo hai khlaimani. Hwnkhe tabuk Tipra Motha no jokhon tei ADC haphang achukha, tabuk kuno rokom khe abo jobjos khaimaya, phan se phunukmaya. Hwnkhe aboni khetro hwnkha khe bono borok abo haikhe delay khai tongkha. Kaisa no karon, o delay khaimani karon hwnkha borok tabuk election conduct khaikha, hwnkhe borok power tongtwtwi village council ni election no borok hario. Hwnkhe obo ahai mane lachimi sisa, obo ahai organization ni political party ni base kwrwi abo sijagwi thanai full national party o. Hwnkhe omo sudu Tripura o effect khaiya, obo pura national party o, pura different state o abo effect khainai. A effect khainai kirijagwi no borok obo hai khe khlai rai. Abono kaisa kha. Acha, ta kaisa last swngmung ani, thangnai mo hapang kwtal phaiwi montri rokni swmai tangmani salo montri Rampada Jamatia bo saka, Tipra Motha joto lal motha si, 3 mas ni pore hwnkhe joto bai thangnai hinwi. Abono twi khe nwng tamo sana muchung? Hwnkhe borok tabuk Rampada bo naphuru. Tabuk bono no swngchiri. Bo ki BJP na bo ki Lal Motha? Bo to Lal Motha se, kwchak se bo to. Obo hai khe no chwng nuk bwlwi kwbangma, kwbangma mane bini involvement bo Jamatia hodani hoda tongphuru bo chwng nuk bwlwi. Sabo bai bisi borok kwtha ba, Manik Sarkar bai no kwtha bo. Thango phaio akhu. Ha? Obo hai khe no borok gwdalwi je kunu borok milijak se bwle. Hwnkhe tini hothat te CPM government kwrwngwi se borok bai BJP phainani lama nuhur tongkha, IPFT bai borok jubung thangkha, Tiprasa rok change khainani hwnwi phaima jora wngkha, hwnkhe aphuru se borok ba BJP wng bwle. Hwnkhe BJP wng paimani pore Tiprasa ni bagwi ekta kok kaisa da kok thaisa kaham sakha, kaisa da kok thaisa kaham sakha, othocho Tiprasa ni against o mangsa borok wngwi tongo. Hwnkhe obo to jobab no phunuknai je bo Lal Motha hinwi saka, tini bo nugwi tongna laha. Bo kunu kaisa jaga twi kaham khe da thangman, hwnkhe no kuljago, buphang hamya khlaijago, bini elkar phano thangnai laha. Hwnkhe tamo khe abo bongni against o kunu kok sana muchungya. Tamo khe abo public rok no sai mannai. Tamo khe ase nwng jodi no tabuk montri, be respected, abo hai khe borok bai respected khaijaknai hai khe nwng tongdi, ase montri hinwi. Nwng tabuk montri, nwng jotoni bagwino montri, nwng aro BJP ya. BJP hwnkhe party o phaiphuru se nwng BJP party. Kintu nwng ase montri tongphuru, hwnkhe nwng montri si, nwng jotoni bagwi se kaham ma nainai. Hwnkhe nwng montri tongphuru bo nwng kaham nai miya, je party bahai kok sa abo hai kheno sao hwnkhe nwng sabono hwnba. Ani Tiprasano sao hwno mane nwng sak sakno hwno, nini ma babano bo nwng kulo. Ani Tiprasano kulo mane nwng sak sakno kulo, nini ma babano nwng kulo. Buini dophano to kulmaya nwng. Buini dophano to nwng tei yakung sui phano, swlagwi phano nwng aro achugwi tongo. Abo se. Abo haino khai tongthok borok. Hwnkhe aboni rok ta haino kok utor phirmani. Chwng sai se mano. Kami kwchar tei mayung kotorma him thangkhe, koto kamio swi tongo swngnai, he? Ki a mayung ki khoroksa khoroksa swi na naharwi da ripching pha, kiba na nai da bono attack khaina, ahai khai. Hwnkhe abono nwng sensible hwnkha khe, nwng kubuino civilized hinwi hwnkha khe, nwng nini dophano je jaga phano tongdi, nwng hamjakna rwna nango. Tini wanjwi rok Congress o bo tongo, CPM bo tongo, BJP o bo tongo, Trinamool o bo tongo. Borok ki bongni against o bahai khe kok rwsa sa. Party ba party ni against o borok kok salainai. Congress hamya, BJP hamya, CPM hamya, Trinamool hamya, abo salainai borok. Kintu bono wanjwini borok hamya sa sa. Ha? Hwnkhe ani Tiprasa hwnkha khe, ha? Do, thik ase, nwng party no wngkha di. Kintu nwng Tiprasa no se hamya sao. Tar mane nwng politics se khaina rwngya kho. Hwnkhe nwng khoroksa montri twtwi nwng sina nango. Nwng khoroksa BJP party ni montri wngwi nwng sina nango je hani bagwi sabo choba khai tong. Tamoni choba khai tong. Abo nwng sina nango. Nwng amsuk jora twi siya hwnkhe, jemon tabuk example, twisa bahai khe thang, abo to jotono saimano. Ha? Bo digi je bini twi thangmani lama bahai twi thanai. Bo aro bathagwi tei alka jaga twi bo thanani chesta khai. Until unless nwng aro ban theka khe se bo chai tongnai alada twi thanani. Abo to jotono saimano. Abo to phwrwngjakna nangya bwle. Nwng sidi ta, tini bubagra biyang lama twi twlang thana nai tong. Abo to nwng aswk jora twi uansukna rwngna bwle. Kintu abo poito nwng uansukna rwngya. Hwnkhe bahai khe wngnai. Hwnkhe aboni bagwino Tiprasa rokno jawab rwnai. Aboni bagwi ang sana muchungo. Chwng bai chwng hwnkha khe bokhorok phati phano bulai toklai thwilai mano. Kintu buini dopha bai buini borok bai hwnkha khe even ha sejak twlang thangwi bo bai choba khainani poito nwng abo khe kirijago. Even riksa chaloknai poito nwng walainani kirijago. Borokno khai. Khe nwng bai nwng, takhuk bai takhuk. Hwnkhe da tikhlai phano, guda tikhlai phano, chwng bokhorok phati tanwi thwilai mano. Hwnkhe aborok samno hwnba, aborok bo chwng je kunu phano siya, dophano hamjaknai, sak sakno hamjakna rwngya, nijini hukumu mukumuno hamjakna, nijini mano hamjakna rwngya, babano hamjakna rwngya, borok rok se bwle. Hari? Nwng jokhon to bubagra soyong phai tongwi se, bubagra bo Congress party khai tongma bwle. Bo bini aswk national political party no khibiwi se bo tini dophani samung khaina hwnwi nwng ang hai khe order nai khe phai tongo hwnka kai. Nwng le sabo bai? Nwng sinijakma se tini bubagrani mukumu bai. Nwng tongma se bubagrani hao tongo. Nwng Kokborok sai tongma se nwng bubagra tini o desh no narwgwi tonwi se nwng Kokborok sai tongo. Nwng agini kwmai thango bwle. Omo se nwng tini chwng je borok bai choba khai tongo, phatarni borok bai. A phatarni borokno khe nwng thangwi guru hwnwi khulumwi o, nijini buma buphano khe nwng hei bui hwnwi phatarni borok hwnwi nwng khulumna poito maya. Abo hai se Tiprasa rok. Hwnkhe aboni bagwino minister wngkha kheno, montri wngkha kheno, nwng khoroksa kotor wngkha khe abo hai. Muitu narwkdi, wa jesa phano buchugo kotor wng thangtu, bo torwrwk, lorwrwk, tolrwk, rorwk khe last o hwnkha khe bo buchugo chikon songwi abo haino hai tola kwlai bini yakung tola no kwlai. Thik nukha na bwle bumung sana nangliya tabukno, nugwi tongkha bwle tabuk. Ei abo rok hai. Hwnkhe sir, last swngmung tongnai je sal kisa swkang je Sonom Potrika o je nukmani je EM je Youth Affairs ni EM Suhel Debbarma no je tender ni bisingo rang chao hwnwi je swijakmani aboni bisingtwi kok phiyokmung tamo tongnai? Iko ang thaisa nokno sao kha. Borok to Suhel no photo no khe puila rw, tai baki rok no khe uklok rw. Hai to ba? Tini bo borok saiman, mane bwkha khene khene. Tamo nwng sikok hwnkha khe, nwng tai khoroksa nini friend takhuk no phano, jesa borok kaham no phano nwng sikok hai ma tongnai. Karon tamoni bagwi nwng khokmani loi. Hwnkhe nwng buino poito chaya ta. Karon nwng se sikok hwnkha khe. Hwnkhe nwng jodi nwng khokya, nwng kaham borok. Abo hai khe tongkhe nwng buino bo kaham khe nwng uansuk. Hwnkhe borok hwnkhe ang thaino sai thangkha, tatal. Tatal khai se borok boni bohok pungwi tongo. Borok jodi no kok kubui swikha hwnkha khe, tini boni paper rok onek tei porijak khamu. Tatal ba tatal, tatal ba tatal, swima swima borok tini obo hai position o. Ang borok mai khopsa chana bagwi tini taile samno sachinai ba. Tini se nugwi tong tongo. BJP ni montri rok bwswk bwswk rang chalai bising bising twi babo ahing tong. Takasa khwna rwkha agini je ex CM ni oro ED rok hapai omsok omsok rang rok hwnwi. Eba bongni je OSD rok akorok bo rang omsok omsok twlang thaka rok chwng khwnai tong mwnai. Haibeno chwng Tipra Motha kuno omtwi rokno comment kha khai kiba chwng sada saphu saphu ya bwle. Karon chwng abo ahai hamya hamya khai politics khaiya. Chini politics wngkha chwng kaisano chini naharmani, o politics wngkha khe chwng phiyokjaknani. Chini right tongmani within the Indian Constitution, chwng a right no se chwng sano. Abo se chini movement. Aboni bagwino politics bai chini political right movement onek different wngo. Politics khainai rok hwnkhe ang montri wngnai, ang minister wngnai, aswk jora no. Tai bongni emang kwrwi MLA ni. Chini hwnkhe tamo moji montri wngthung, moji montri wngya. Chwng political right no twi chwng fight khai thanai. Abono hwno political right mane nini self determination. Nini political ni nini state nini ha nwng mano nangnai. Abo se. Hwnkhe chini kaisa no aim. Aim and objective khe chini Greater Tipraland. Amo swk se. Hwnkhe ta kaisa ang obo norok swngkha ba ang sao. Norok nukha na, Bubagra Delhi o. Bo kisisa se kok sao. Bo tamo hwn? Nini uansukmani, nini perception, nini je khakamani, nini attitude, abo se India no bhag khai, divide khai. Dhormo no twi, chama no twi, kanma no twi, chumma no twi, kok sama no twi, abo se nono differentiate, divide khai. Bubagra sao, abono chwng ma sokomornai hinwi bo sao. Tai amoni pore bo obo bo saka, tini norok ano Maharaja hinwi norok ano introduction khai tini kok sa rwkha. Tabuk je India je democratic form of system o, democracy o raja kwrwi kha. Abo to kubui no raja kwrwi kha officially je India ni democratic form system o, democracy o. Abo to thik no. Hai phano abo ya je ani dophani raja, ani je bubagra, ani custom, ani srisitini simi ano raja tongmani, abo kwrwi wngthaya bwle. Nwng moji Maharaja tongo kwrwi hwnwi nwng jephano swi tongdi. Khe ani Tiprasani bagwi to raja tong bwle. Bo kwthang tongkho bwle. Kwrwi kha hwnkhe se kwrwi hwnwi sanani. Hwnkhe abo borok bujina nango. Culturally, customarily, chini hukumu mukumu ni bisingtwi je raja tongsa sara jibono bo chini raja no tongwi thangnai. Chwng nugo, tabuk kwbang borok saimaya na. Tabuk chini Maharaja tabuk present je chini Tipra Mothani chairman Maharaja ni bupha thwima jora twi Government of India joto kuchu bear ma khaio. Bini joto srado tangmani, bini ritual khaimani jotono Government of India rang ma rwo. State ya. Karon as per the agreement, bono bini jora twi borok officially ma khaio. Tamane officially Maharaja ni bini baba tongphuru raja se tongkho. Although chwng India democratic form of wngkha o habwi thangkha, haiphano chini raja se tongkho. Thik Maharaja ni bini baba thwi thangmani pore hwnkhe no chwng bono crown khaikha bwle chini traditional way khai. Age bo traditional way kheno crown khai. Aro to nini Government of India bo phai bono crown khaiya. Kiba nini alada state government bo phai crown khaiya. Chwng traditionally chini custom je tongmani abo hai kheno chwng Maharaja no Rajmata soho khai chwng norok nukna, even ani photo aphuru sengkhe hai khe kolok tongo, baksa borok siniya wng manna. Hwnkhe ah jaga o khub joto jaga no picture tongo, Da Rothomoni Jamatia tongo. Bubagra no waisa no dress kanwi seng agini je system traditional khaino bono wngkha palace ni himrwi yakwi tubui yago je singhason tongma jaga singhason swlamwi bono aswk rwgwi. Othocho chini custom je niyom hoite o je agini singhason tongmani je raja achukmani, aro to achugwi maya. Karon hai phano customary no je swlamwi je tai Singhason bubagra ni alada, abo hai khe swlam bono achuk rwui joto sara Tripura sani tongmani joto chwng hwnya deba chini kami amchaini je okra tongnairok jotono seng tubui phaibai Maharajni bwskango a seng berwi bono khulumwi bono agini hai kheno khlai tongo. Norok joto nukha 2006 o. Hwnkhe aboni yagulo yango Jadu Kolija rwchabwi tong tongo. Chini Rajmata muitu phwrwk phwrwk khe kabwi tongo. Baksa ba chakhumura huknwi tubu, baksa ba khaklo huknwi tubu, baksa ba thaichumu bangki huknwi tubu, baksa ba siping tubu, baksa ba khul tubu, joto je hugo je mamano agini hai khe jotono kuplung je tabuk bubagra song achugwi je kok salaima jaga pura kuplung jaga kwrwi kha. Yang Jadu Kolija, jabo joto community, joto community ni leader rok phai, bono bai khe khulum phai, bono je agini hai kheno Maharaja khai bono chwng crown khai kha. Thik aphuru je agi je rwchapma hai kheno Jadu Kolija rwchabwi jokhon khna tong phano tirara ang thano khe even norok uansuknai a jorao even je nokha mano nahar naimani ekdom kwkhwrang jiji khai chomjuji abo hai wngkha. Rajmata kapsukha aphuru chini Kumari song kapsukha agini no muitu manjagwi abo hai khe kapkha. Hwnkhe thik aphuru chwng nugo, chini borok hwnkhe to rajbari joto chamung tamung rok wngo. Hwnkhe thuruksa rokno hwnkhe to Malanchuk Nibaso rohorwi, bono songma je chamung borok songwi chathung. Hwnkhe Manipur rokno hwnkhe a Lokhinarayan bai da hwnkhe je aro wngkha tongmani, a jaga khai. Hwnkhe tei baki rokno hwnkhe alada jaga khai. System. Hwnkhe aboni bagwino aswk jora tei chwng already bono crown khai rikha. Buini dophao bo raja wngmaya wngmano, kintu chini dophao to bo raja bwle. Hwnkhe bo raja ya hwnwi sanai nwng sabo ba? Nwng sai da tong, sai da tong, chwng abo to kebo wngkha khaya. Tabuk romdi chini Narendra Modi, bo chini India ni Prime Minister. England sai tongkha, bo chini Prime Minister ni hwnma ba, bo khe England ni Prime Minister wngwi na ba? Hwnkhe tini Delhi ni BJP phano sakha, ono BJP wanjwi rok phano sakha, bo Maharaja ya. Kiba bo Maharaja hwnwi phano, bono Maharaja wngwi na ba? Wngya bwle, tabuk chini khe Maharaja. Je thwiyasak bubagra joto tong thangsak, tai bini successor je tongwi thangsak, je chini raja bongso tong thangsak, borokno chini raja. A raja no kebo swkma maya. Aboni bagwino o chikon mikon no twi borok je paper o swio, je BJP rok haikhe swi tongo, haikhe sai tongo. A hwnkhe tei agi bo CPM rok to sao raja kwrwi hwnwi. He? Kintu borok hwnkhe raja se kwrwi hwnkhe khe o rajbari sabni sa. Hwnkhe tabuk tamni bagwi raja hwnwi bo tini wngkha Durga je aro Durga puja hwnwi khaijak, tang khaijak. Tini Singhason tamjak bosor waisa wngkha khulukjak. Tamni bagwi tini bubagra bai tei choita chontai aro habwi mansa. Ang amtwi jaga khe tei alka borok habwi de manba? Maya. Hwnkhe borok khe kwthar, bubagra soyong kwthar no tongo. Abo saka bai agini simi chongjak. Jesa phano bo ordinary borok wngthok. Aboni bagwino obo clear wngthok je chikon mikon je borok jesa phano sathok chini borok amtwi no khunju kaiyawi tongna nango. Amswk se. Belai hambai.